Mol romye tak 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 tak. Nazar na lagne wala per. Abo sin driver. Tomang chamang no iko bui bai phunuk di, phunuk di. Tei kisa ni bagwi khulogwi phunugwi ri di hinwi comment khlaijakna muchungjakma bai. Amo hai khe video swnamwi post khai tongo ta. Kubui no omo hai borok rok din phai khe tamono bahana kariwi tini yaphak phunuknani, bohok phunuknani, khichlang phunuknani, khaja phunuknani hinwi mangno uansukwi tongbaio. Amtwi rokno phunuk phunugwi chwla rokno lub phwnangwi views aichinai plan ta. Okay, hinkhe bahai tongbai. Tini chwng salainai Tripura ni mwkhra no solnai. Khoroksa sexy actor ni kwtal music video ongkhormano twiwi. Mwkhra no solnai hinwi ang saya do, public rok se sao. Oi mendra ang no sao se. O mwnwi se wngkha social media o 150 khlai mwkhang phaljak. Aboni bagwi lachiya khe tamo sai tongnai di. Norok pura ekdin bai no pura 1 lakh views lai ri di. Nini o mwkhra bumakhang no to ekdin bai 1 lakh mwnwi se rok naiya tong no. Lachimani ang to nini bodla yang le ekdin bai 50K phano se views wngya. 4 dino se kunu mote 1 lakh views kadrop. Tohan Baja hinwi kaisa funny music video khai kisa misa viral wngma bai no. Sak sak no bahai kining Thompson ni slai phano viral bo hinwi uansugwi amo hai kok saisi kaino. Hinkhe phaidi o kok rokno left side tonwi right side thangwi tini ni din hajira shuru khailai sinai. Norokno kubuino thak thak khainai rokno sadi phwrwngna nango na. Thak thak khainai rwngya wngwi naila nong dance master bwswk khe naisajagwi thangkha norokno. Akon kuna besarni chapri rokno tei se music video khai hwnkhe bahai nwng sinai bwle. O heroine bo gan ni loge loge sede sede rwchapteya. Bono o music video bo bini role se rijaknai ya diba. Aboni bagwino rwchapya wngwi tongo. O Tohan kosok baja pura uansukha ta. Je jaga o bwrwi chano swrabwi thak thak khai tongo. Ang bo tamo aram khlai tongmano hinwi. O chapri rok dance master nwng khe tamo aswk jolijak hino. Thamchi phunuk yakarwi direct chopa sorwi. Direct thak sri thak kharilo o mwkhra no songnai actor no. Action. Music video khai omo hai khe rokma kwbak ya khe bahai khe next music video ni bagwi motivate wngnai bana. Naila naila buntwi khe kwbagwi feel na hoi tong bo. Bo pura kwthangwi no sorgo saka o ma sokwi ma hai se ma tongjak sina. Scene rok le bono pura bini faida wngnai jat kheno rikha hai se. Chini director babu bo. Bwkha bising bising bo pura director no belai belai kheno hambai hinwi mukum twtwi le sawi tongkha hai se. Bini mwkhang no nugwi bini bwkhani uansukma rok no kisa kisa buji manma hai wngo. Bwrwi ni sila se bathi wngwi tong sio bwle. Haino hai teisa mwchangya se wngkha obo bwrwi bai. O bwrwi nono kunu sayawi no nini gana o bwchawi nono chupchap khe roast khai bechati khai paimano to. Nwng to sai manya, aboni bagwi no to aro mwnwi mwnwi biye mwkhang hai khe expression riwi tong rago. Oi nwng amtwi khe smile riwi bwrwi no ta naisik di kwpal. Ulo khe ayang o heart attack rok wngwi hospital rogo twlangna nangwi thangnai se. Nini abo je sexy smile. Nini amo hai expression no nugwi je six supermodel bwrwi phano se mombatti hai khe goli ma thangano. Oi, biyango nasik nwng abo ha, biyango nasik. Harami cherai, omo hai rok nasik na bagwi no bisi music video ni hero na muchungjago ta na. Omo khe tamo rok wng twrwng sa. Hospital o rogi khakla bo electric shock rijagwi wngma hai khe de mwsana manjak nwng ha. O, muitu mankha. Mo step no twi no waisa phuru dab riwi tongmani nugo ta. Tini step rimana a step chini o Tipra phan tei step kwrwi khuna. Hur badam ni cherai likhmo phuinai. Ar ke himnai, himni phade. Phade. Koiligwi himnano side se direct himwi phunugwi phwrwngna nangjak se o tabuk khe bo. Phwrwngjak phano se koiligwi himna rwnglangliya bo. Omo hai gada borok mwnwi se rok no ta. Exam o iko ani pora nasigwi swi de hinwi phunugwi rijak phano fail wngnai dol. Bisima bo rak langmani se naila. Luhani bisima de hino nini abo ha? Nwng ba poso sik phano se rwngliya bwle. Nini sai bo o wak siko phwrwngjak ya wino. Himnani rwngwi tong bwle koiligwi mendra. Amsik noob actress no bo nai tong nai gani. Uff. Sali yang khangka tei mungsa bo. Ulo khe ano swraimung rok phano riwi tongnai se bo. Lano romye tak, waha tak, tarpore tak, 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 tak. O dance master ni mung tini ni simi tak tak master. Jephru phano bini khugo tak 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 hinma rok mangno khwnanai. Tei buino buino bo somani no tak tak khaidi, thak thak khaidi hinwi mangsi phwrwngwi tongo. Abono uansukwi naimani o mwnwisu din sal phaikhe kwtal kwtal style khe tak tak thak tak khainano mangno. Haino tongtwi chatwi uansukwi mangno swrwngwi tongna. Hai bole aboni master se hinkhe ba. Aboni bagwi nukbai khena bwla chwlano romwi bar bar tak tak khaidi hinwi phwrwngwi tongmani. Naila naila iko, mo pura jekunu world rogo art khlaijak cartoon hai wngwi tongya da sabaile norok? Ang le bono pura world ni cartoon hai wngjak sukha mendra. O jaga o bini mwsama rok to thik thak no wngjak kha. Amo se bini reaction bai bo borok mwnwi sono soliya ta. Jorani logi logi bui hinkhe change wngo. Phiyaba bo khe jorani logi logi mwkhra no solo waisa, cartoon no solo waisa wngo. Teisa phuru khe lwikhumu no solchiwano hai ma tongsiwo ang bono. Oi nayok, dukhu rok to nangjak do, roast video wngwi se kisa misa bechathi rok ma khaijao niya da. Hope khayo nwng ano musuk bwsa hinwi bwkha bising bising kutukano hinwi. Tamo omo tamo bini content ni chokro bwsano santi khlai sere se muthuliya ble. Ang chwla bai thuna nai tongo, tabuk reels slam bai kheno bono sochawi. Cholinai hinwi de buino buino bolaima kwlai khe sori bini abo. Reels slamna khe ba kaham khlai slam diba. Jephru phano bihar re khlai mang reels slam laio borok. Kaisa kubui kok, je omo hai khe reels slamnai rok jotono bihiya. Privacy jinis to kunu sikri khe bongni life o. Sak sak no borok bongni life no cha dukan ni newspaper hai khe swnamwi toni ribai kha. Pura khula mela je kunu borok phano jephru phano nai manai jat. A gan norok khna bai khna ble. Haters rok bono chapri hino hinwi rimani. Abono gan no borok belai khe nangjak khna. Tamni hinkhe borok bo bui bai chapri hinjakma gwnang hinkhe ba. Chapri rok jephru phano borok no chapri hinai no. Bongni haters hinwi wansugo. Phiyaba tangwi chapri hinjak abono khe wansukya. Oi Nibbi, nini le thailik de tongma sakadi. Je nwng aro yak bai tail khai thailik bai suknai hinwi sawi tong. El gwnang hybrid bwrwi de nwng, ha? Chapri jikmano le a rignai no khe bunti style khe kanjao khasa. Mwsamungni bahana kwrwi ko phunuk kwata. Jesa khe phano yaphak nukjakna nangnai hai sibli na. Ba, nini omo khe tamo reaction chani bi? Nini mo to normal reaction ya. Audience rok to bujiwi se thangbai khna. Aboni bagwi ang abono aswk khulugwi saliya. Sak sak bo bini reels no nai rogo de naisi do. Wa mochom re re khe bihiya karjak hai wngwi tongmano. Amtwi bihiya re re khe reels lam ka hinkhe views kwbang kwbang hayo hinwi wansukna bo. Phiyaba views le bwswk bo kwbang phai te abo le ang saimanya. Roast le jesa khe phano khaijaknai abo simi saimano. Wah, bo se teibo kora bwle. Tripura ni tattoo lover bwrwi rok bono pailiya hai se. Khakla bo tattoo swi wngjakliya ni bagwi se bohok go spider tattoo ma swikha. Hinkhe o tattoo no buini phunukna bagwi bo tabuk ri chikon chikon mang chumsinai. Khakla bo khum barjak tei bohok go spider maljak. Jesa khe phano nukjaknai jat. Rang magna khai o sode tattoo swi bai hino. Akon kaham khe berai rewi tonwi do khaklap ni khumbu bar no. Jahate bo bui thangtwi phaitwi kholmaya tei. Iko mo rok no Agartala ni kaham kaham jaga rok no chapri jaga hinwi mung lernai rok. Omo hai chapri rok je jaga o bisi beraio, je jaga o bisi achugo, a jaga ni jat no pura ses khlai rio. Chapri hinkhe chapri akon mwkhang le tamo sa sidra kaba hino. Mwkhang suyawi sara jibon tongnai hai wngwi tongkha bwle. Nini a moila mwkhang no ta phunuk se dingkha. Somoi no jaga jaga o thangwi silai rok se twima hai khe. Jaga jaga o thangwi mwsana rok silai langliya de hino. Bini o video aswk khe bo bini goyam bwthangno jangiri phunukha. YouTube no kiriwi ang blur khlai ma rikha. Hinkhe dadu nwng bini omono twi tam sana muchung? O nini goyam koromo, khopsa no chari rwdi manai doromo, kagwi thangya sumui thangya wanana nangya, lolai balai nukhe ang le bwkha tongwi maya. Tormani nini buino se solya, nwng le abono kholobwi tongya. Lori yasa, lori yasa jari phunugo. Wngkha, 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 nini rap hit wngkha. Wathajaknaisa ano comment khlaio ani reels video naioi. Bohok sitramani hinoi bo maya bai se kabui tongnani bini kana rogo judi mai simi khurui rila bo mai chade chano. Bohok se sitra hinkhe ba sitra hinwi no comment ma khainai bwle hino. Aswk bohok sitra no se nwnglai bolai bolai video swnamwi buino phunugo hinkhe ba. Lachiya khe sawi tongtiro maya bai se kabui tongte pho. Khwnadi. Jeswk maya phano mwsa rok kundi no jabra chaya. Jeswk tikangwi tongmano kaham borok rok kundi no drain ni twi sitra no nwngya. Buji khna ble, ha buji khna ble.